Amor wun weng man dwon Honourable Odonga Oto tin ninde piru boro ceng abicel atye ka lok ma koma yot ki Kampala kun atye ka yubbe me cito i NBS television ma nongo Uganda weng bedo ka neno an ceng abicel ki ceng abicel cake cawa adek me o cawa abic. Dong atamo ni ami ngec ma kwako lok ka petition lok aye ni lokke dong tini ni lokke dong oo kwene? Pien cim dong odoko dwong, capota ma mega, dano ma romo alip 15,000 wiye ma tiko goyo cim me niang. Wa jo mogo ma bene pe ocwakowa bene gigoyo cim me mato tam ki botwa pien gin bene dong wigi ocungo. Ci amito wacowu ni election petition odonga oto otyeko filing i High Court. me pa to pien cik waco ni High Court aye winyo election petition. Election petition ma myero wange ni pa der pe tye pa der kene tye pi Uganda weng kubedi koko ma kikelo i kom MPs mogo ma gukwalo kwir mogo ma gubuyo kwir mogo ma gukato i yo ma pe rwatte ki cik koko tye maromo 70 I Uganda weng ma pa der tye acel. Nen calo ka ineno ko mot i Acholi mega kene aye koko tye iye. Koko tye ma romo ngo pyeraye abiro i Uganda weng. So election petition wan otyeko filing. Dong bene ninde 30 me dwe mukato ni dong okato. Ka ngat ma pe okelo petition cik dong pe ye pien kimiyo nino 30 keken me kelo petition ka gazet okato. Wan obedo namba acel me kelo petition i Uganda ko weng. Obedo namba acel nyo namba aryo. Meno me acel. Me aryo, Christopher otemo pono me weno karatac kot wa jo ma kot ooro ka cwalo karatac ganggi i puranga, kipwodogi, kiunogi, kilologi ki lut. Ka in ngat ma ingeyo ni iloyo kwir, ngat ma tiyo tic kot ma tye ka tiyo ticce ma kilwongo ni process server, kilolo ki luti, ci an awaco ni bal pe, dong wagoyo ki otep. Nongo dong watye ka kwano mere nino, nongo dong odong nino aryo wek kilor alora wek kiwiny kot. labongo gin gamone, pien nongo waketo afidafid ma kimako wa cal gange wa cal jo ma tye ki lut. Ci ngat mo omino tam, gin oketo reply-gi, reply-gi pud oo lawor maca, lawor maca reply-gi oo me gamo lokwa ni. So gin ma gitye ka duru wi dano, ka toro wi dano i kin gang ni loko mo pe ni, gugamo pingo? Ka loko mo pe, gugamo pingo? Pien cik waco ni myero igam ma nino 15 peya oromo. Dong lagam me agikki dong bia ki botwa ma bitimme nino cocok-ki. Ci i nge owiny man, kibikwanyo election petition i Uganda weng ci cito bot Chief Justice pi pa der keken. Cik waco ni Chief Justice myero ocak cimo langol kop mene ma obiwinyo case i Arua, Mbarara. Kiloko lungol kop woko weng i Uganda. Ma moni koni a ki Mubende kono ki kwena bino pa der. Ma pa der ni kicwalo Kasese mi winyo election petition kiken nongo kot mukene ocungo ci gibicimo nino meno dong speed pa kot. Ka gucimo nino giwinyo kot ka giwinyo kot ci langolkop acel cimo awene ma en ebimiyo ngolle. Ka kingolo i kot me acel i High Court, ngat mo keken romo koko apil ka ngat ma nongo diye. So, pe amito ni wun jo ma gang keco wutam ni loko bitum woko cabit abino jo okene goyo cim ni awinyo ni gidwoko wa i bar do. Kot woto i speed pa kot. Kot woto i speed pa kot. Ma twero me apil bene tye bot ngat mo keken. Ka wun wupo year me 2021 wupo kare mo akwanyo jone ki i opic nongo dong bene kwonge otum woko. So aneno jo okene tye ka kati ka kati ki list me kwonge cwiny jo okene tye ka cwer ni ka kikwonge woko dong wakwanyo ngat eni ni kwonge pe gengo kwanyo ngat moni ki i opic. Pien cik ma kimoko, kimoko ni palament myero owot anyim. Jo kene waco ni, 'A, pingo pe gigeng kwonge woko wang Akec otum? Pingo pe ginong injunction? An dok calo ngat ma pwonyo cik i univaciti apenyi, ka kitimo injunction woko i kom palament me Uganda weng, MPs miya abic-ci weng kitimo injunction, ci nongo palament tye? Nongo parliament pe. Nongo gamente me Uganda bene peke pien nongo parliament en aye myero okati ki ministers pa president. So injunction en ni pe lare. Cik pe mito ni bur mo obed tye. So parliament obibedo tye. Jo mogo obikwonge ma bene kibiwotogi i nge kwonge bene ngo? Tye. So en ni pe kitur cwiny ngat mo ma pire tek en ni kicung i kom ada ni cik waco ni ka kin dano tye kwir matidi loyo 50 myero kikwan kede dek kede mito myero kikwan. So jo ma gukwero ni pe kikwan ni guturo cik woko. So wun wubed toko mot Obed dok omot wuwek pa lawyers bot lawyers ki gum maber an atye lawyer dok an dano ma pwonyo law i university pa lawyer wek bot lawyer en dong bolo puk i pii they will delay us they will not stop us gubi galo wa manonok ento pe gubi juko wa kwonge ni pe timo gin en ka ikwonge dong iwoto ki malo maber do me nyuto ni kwonge ni kwonge me ikwonge ni kwonge goba kwonge me ikwonge kwonge olu so wun wubed ki tek cwiny pe cwinywu otur report ma obibino ki i kot Me agikki, wubiwinyo ki dog an. Pe wubedo awinyo lok a dano ni, 'Oo, awinyo gidwoko ba. Oo, awinyo ngane. Wa jo mucito ka dwoko reply pa Christopher lawor ma gudugo ni, 'Aa, wabedo i kot. Waloyo oko. In, in dano ma wii tiyo. Eh? Pe, pe igam gin ma in pe ingeyo, pe ilok lok ata. Me agikki, ka ngat moni waco ni en ecito i parliament ki kwir 50, 25, nyuto ni anyim pa ngat eno tye kwe. Anyim pa ngat eno-ni kong ma kwako jo me pader, nongo anyimme tye kwe. Ma nongo bino i 231 kor 236, nongo anyim pa ngat eno tye kwe. Kong kwir ma bene ikwano akwala, nongo anyimme tye kwe. Nongo anyimme pe. So an atye ka wacciwu, wuwek bota, pe kong dong wubed agoyo cim madwong, wuwek wan oticce, wucikke ki tic pa cik. An apwoyo matek, amotowu.